Acara selanjutnya, persembahan membangkit batang tarandam serta pembacaan nama peserta Alik Batagak Pangulu 2023 dan prosesi melewatkan gala adat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyek wali nagari mage selaku alam nambarajo hilah jo maaf ambo kamalalukan buat pasambah. Inyek ketua kerapatan adat nagari basarato jajaran pengurus hilah jo maaf ambo kamalalukan buah pasambahan. Ninyek mama nan tujuh suku nan gadang basa batuah bapucuat cewang kalangi baure pangkuh ka bumi. Rilah jo maaf ambo kamalalukan buah pasambahan. Angku niniak mama palarasan alim ulama cadiak pandai bundo kanduang saratonan hadir iko kini di dalam lingkuang sambah kasadonyo bari maaf ambo malalukan buah pasambahan. Parupuak batang malapagi pucuak si tako aka cambai. Sungguh pun saya tagak badiri, bukan toh ambo orang catiak pandai. Pucuak si tako aka cambai, pucuak limbato orang sakahan. Sungguh pun pucuak si tako aka cambai, pucuak limbato orang sakahan. Bukan toh ambo orang catiak pandai, limbago kato nan disambahkan. Si jorong manggali lambah, babaju biludu gandum. Jika tasorong ambo menyambah satu gawa badibu ampun. Tasabui larih nan panjang, cupak rang budi caniago. Indak kambo rantang panjang, diambil sakiro kapa gunung. Manulih date pintu, mengarang di tapak tangan. Melompek pasi tumpu, mencancang balandasan. Kapado inyek datuk Bandarosati, ambo tibokan buah pasambahan. Sebelum itu dijawab gayung ke basambut dia duduk bataut selo tagak bayandan bau. Diambil kata bayu menantinya. Ambo pakai supaya menantinya. Seiring balam jo barabah lalu balam mandi. Seiring salam dengan sambah lalu salam kembali. Menikahnya Mana itu Bandarosati? sabutnya. Minta ampun kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat jo salam Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kita puhunkan kepada Nabi. Sungguh pun kainya surang ambo manibokan buah pasambahan. Nak sarapik nyolah baliau nenek mamak nan basamo. Saratonan hadir iko kini. Indak dia tok dibilang gala. Kapa atok pambilang gala. Salam lalu kanan rapi buah pasambahan saja nambo sampaikan kepada ini. Sabutnya. Apalah nangka menjadi buah pasambahan diambo kepada ini. Dititih galang rang koto tuo, bari bau kia batampuk manggih. Dititih nak rang koto gadang. Jika membilang daripada aso, mengaji daripada alih, yolah aso nan kadibilang. Yolah aso nan kadibilang. Semenjak semua digali, rantiang bapatah, pangulu badiri di nagari. Jalan nan dua nak ada tempuh, aluan nan tiga nak kabaturi. Manolah jalan nan dua nak ditampuh, sawatu di jalan syarak, kedua di jalan adai. Jikonya di jalan syarak, iman, Islam, tauhid, ma'rifatullah, memakai kulimah nan tiga patah. Sallallahu alaihi wasallam datang agama daripada Allah, panganjua datang daripada Nabi. Jikonya di jalan adai, sorak sorai haru biru larak lerang cancang latih basarato dengan alik jamu. Pun batunya lagi kini. Karambia di tengah padang. Karambia di tengah padang nampak nan dari batu batagak. Sabalah ka Indo kiri. Jiko dunia alah takambang, undiko alah tatagak. Jiko adai alah badiri. Apalah nama menjadi adai di nagari. Manurut gurindam adai.
karamak di dalam tabe, dirandam-randam di dalam galuat, di rumah rajo di ruhun, dicari taranak nambah kaki ampe, nan rajah kaki, nan ampang tanduat, palakian pusako turun temurun. Kamalah jalan kabaliat, ke rumah dar rajo di ruhun, pulai nambah pangkai nanya, manusia nambah pangkai turun, pulai nambah pangkai nanya, meninggalkan rueh jo buku, manusia nambah pangkai turun, meninggalkan barih jo balabe, sarto adek jo posakonyo, di barih manahan tiliat, di balabe manahan cubo, salapah ampe pasan diang, pakaian orang tua-tua, mati gajah meninggalkan gadiang, mati pangulu meninggalkan gala jo posakonyo. Ramo-ramo si kumbang jati, kati endah pulang bakudo, patah tumbuh hilang baganti, namun pusako baik tuju. Birik-birik tabang kesama, tabang melintih kehilaman. Pusako dari ninyak turun ke mama, dari mama turun ke kamanakan. Pihak nan dari kamanakan, dihimpun barisan nambah ibu. Basarato ninyak mama langkok sumando menyomando. Basarato anak tuo pangkatuo. Rapik di rumah nan baradai, mencari golek nan sagolek, ibarat pipih nan salayang. Dapiklah kato kabulatan, tak kurung bari bakunci, tak pawi bari balanta. Apalah kato kabulatan, gunjai tagantuang baule, raki takambang batiru, pusako talatak balakean, kain tasangkui basaluangkan. Allah bapakai manuri adai, jiko bajalan banantuo, dinan lurih usahlah menyimpang. Maju karajo desa pakai, tumbuh tuah desa kato, batiru ragi nan takambang. Iolah diragi nan takambang, nan sapayuang sapataga, masuk ke dalam cupa adai, kanaikan pangulu nan tigo para karo. Sawatu mati batungke budi, kadua hidup berkadilahan, nan katigo membangkit batang terandam. Baakolah dengan kini, iolah membangkit batang terandam, hidup berkadilahan, basarato mati batungke budi, batang tarantang batiti, cupak tatagak baisi, limbago tatalat talatak batuang, adai badiri bapakai. Lazim kato syara, kawi kato adai, bana kato nenek mamak nan tujuh suku, supaya bana kato nenek mamak nan tujuh suku, nak minta nenek payu patidokan kabakeh badiau, nenek mamak nan basamo saratonan hadir iko kini, di hari nan sehari kini. Kada iyo nak babari, pinta yang iyo nak balaku. Sekian persambahan nan dianta sampai kabake inyek datuk bendaro sakit. Sampai inyek datuk ketiba Banamo sampainya. Parupuak di tengah rimbo daunnya tinggi manjulai, sungguh ambo membuka kato bukan ambo orang cadiak pandai. Kasana linjo karawaci kasumbo ambiak kabasahan, badiri adat di nagari limbago kato disambahkan. Si jorong menggali lambah babaju biludu gandum jiko tadorong ambo menyambah satu gawa baribu ampun. Indak diatuk dibilang gala jo salam sajo ambo muliakan. Kapan bilang patuk gala salam lalu kena rapek buah persambahan ambo kembalikan ke depannya. Sabuinya datuk. Apalah nang kajadi buah persambahan dinyak nanti sabui di muka rapek tawala ke depan ambo. Ditiliak galang rang koto tuo bari bauki batambuk manggih dititik nak rang koto galang. Jika membilang dari aso mengaji dari alih, iolah aso nan kadi bilang. Apalah aso nan kadi bilang? Diurak selo diasak langkah dimulai kato, selo diurak dengan niat di batin talatak tujuannya. Kato memulu dengan salam iolah sambah rajo-rajo, saratu basa jo pamulu. Rajo badiri jorang gadang bak tubuh jo bayang-bayang, basa badiri jo pangulu ibarat api dengan asok. Manti badiri jodoh balang umpama sakin jo tajamnya, imam badiri dengan kati palitunan indah nama padam. Itulah orang nan ampe gini namanya menyelesaikan kusuk joranyah dalam nagari, dalam luak nan tigo sarato larih nan duo. Tasabut larih nan panjang adat rambudi caniago, indak ka ambo rantang panjang diambil sakiro kapaguna. Kok di hari nan cako persambahan silang menampang ka ates karajo banan pokok. Kaui kameh pancuang putih, ka atas tak ambun jati, ka bawah tak kasih bulan, lah tampak simpang tempat baranti, jalih pasar tempat pamalan. Pun bak atuh hanya lai, karambir di tengah padang, tampak nandari batu tagak, sabalah ka Indogiri.
Diko dunia alah takambang, undiko alah tatagak adat berdiri di nagari. Apalah adat nan berdiri, nan mati bakalang tanah, nan hidup bakalang buik, manurut gurindam adat. Karamak di dalam tabik, diguncang di dalam galuk, di rumah rajo di ruhun. Dicari teranak bakaki ampe, narajah kaki nan ampang tanduk, palaki en pusako turun-temurun. Kamalah jalan kabaliak, ke rumah rajo di ruhun, pulai bapakai naik, manusia bapakai turun. Pulai bapakai naik, meninggalkan rueh dengan buku, manusia bapakai turun, meninggalkan bari hijau balabeh, saratu adat di pusako. Ramo-ramo si kumbang janti keti endah pulang bakudu, patah tumbuh pilang baganti pusako laki ke unduku. Biriak-biriak tabang kasama, tabang malintih kehilaman, dari niniak turun ke mama, dari mama ke kemanakan. Pihak nan dari kemanakan, dicari rundiangan nan sayo, saratu bana nan saukur, niniak mama, langkuk semando manjamando, masuk di dalam anak tu. Dapatlah kata kabulatan, gunjai tagantuang nan bauleh, pusako teratak balakikan, kain tersabut pasarungkan. Alah bapakai menuri adat, dikok pajalan badan tuo, ragi takambang nan batiru. Yolah ragi nan takambang, adat setimbang jonagari, masuk ke dalam jupat adat. Kanaikan pengulu tiga perakaru, satu membangkit batang tarandam, kedua hidup bakarilahan, ketiga mati batu kek budi. Baadi hari nan kini, batang tarantang nan batitih, cupak tatagak nan barisi, limbago telatak ke batuang, lazim kata syarak, kawin kata adat, bana kata niniak mamak dan tujuh suku. Supaya nak bana kata niniak mamak dan tujuh suku, nak minta dipayo pertidukan kepada niniak mamak dan basamu. Kan mak kau mana kan lalunya? Sebenarnya itu benar seti. Ayo maya. Lainnya. Sepanjang buah persambahan inyak dan tahu sabit di muka rapik, tawalak kadapan ambo. Lai dia adat nan pakai, nyato dicupak nan barisi. Tali sawah tantang panjang, orang ambil ke tali timbo. Lai tasawah dalam undang, nyato tali ka di pusat. Tapi sebuah pun nampak nantun, bak diukur jokaratan, bak digambar di nang sudah. Diambil kata bayi narajo kata membakat nambana kata bayu. Dipayukan kata naratang diperengongkan bunyi nan tadanga. Pasababa nanti inyak sakutiko. Ba aku lah nama itunya. Lo sampai itu lo seti. Sampai ya betul ini. Samulo kato dianta ke baginya supaya balik ko nak pakisah kana dengan jauh nak pakisah kana namkia. Bawalah kato bayo ke bagi beliau ni mama nang basamo nya mau pakai supaya menantinya. Ambo kambia kata bayu iya kemanti ala kasaba. Sakira-kiranya. Ini ada tuan nan bajai. Lainnya Persambahan ditimbulkan kepada dunia. wanita aja. Ditiliak galang rang koto tuo bari bau kia batapuk manggih dititik nak rang koto galang. Dikok